Mapu maia Samoa i feau ma galuega o lenei vaiaso, ae omaia se i o tatou tapuai atu i le Atua. E moni ou te fai atu ia te outou, afai ua ia te outou le faatuatua ma outou le masalosalo, ona faia lea e outou e le na o le mea ua faia i le mati, ae afai tou te fai atu i lenei mauga, ia siitia oe ma lafoaina i le sami, ona faia lava lea. O mea uma foi tou te ole atu ai i le tatalo, ua i ai le faatuatua, e maua lava e outou. Se i o tatou tatalo. O au Afioga e loloto e maualuga, e le mafai ona taea e o matou mafaufau papau ma le vaivai. A o le valaauina i le talalelei ma le agaga fia faafetai e momoli i luma o lau afio, o le ala lea ua matou omai faatasi ma lou atunuu, sii atu le viiga o le faamanu ma le faaneetaga i lenei afiafi. Peitai le Atua, e moomia lava lou faatasi mai. Ia auina ifo lou Agaga Paia e tautoalua i matou, e faia ai le tapuaiga i le agaga ma le faamaoni lava, ma ia faasilisiliina ai lau viiga e faavavau. Ona o Iesu Keriso e ala atu ai la matou tatalo. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, o le tusi filifilia o le aso e tusa ai ma le faasinoga o le Tusi Faitau Aso, Mataia lona mataupu e 28, o le fuaiupu e 16 e faagata mai i lona fuaiupu e 20. Mataio 28, o le fuaiupu e 16 e faagata mai i le 20, o le a ou faitauina. O Afioga Paia a le Atua. Ona o atu ai lea o le ausoo e toasefulu ma le toatasi i Kalileia, i le mauga na poloai atu ai Iesu ia te i latou. Ua latou iloa o Ia, ona latou ifo mai ai lea ia te Ia, a ua masalosalo nisi. Ona maliu ane ai lea o Iesu, ua fetalai atu ia te i latou, “Ua tuuina mai ia te au le pule uma lava i le lagi ma le lalolagi. O lenei ia outou o atu e fai nuu uma lava ma soo, ma papatiso atu ia te i latou i le suafa o le Tama ma le Atalii ma le Agaga Paia. Ia outou aoao atu ia te i latou ia tausi mea uma ua ou fai atu ai ia te outou. Faauta foi ou te ia te outou i aso uma lava, e oo lava i le gataaga o le lalolagi.” Faamanuia le Atua e ala i le faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, tumau ia te Ia Lona lava viiga, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama ma le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Ua ou filifilia e avea ma matua le Mataio e 28, a o le fuaiupu e 16 ma le fuaiupu e 17. Ona o atu ai lea o le ausoo e toasefulu ma le toatasi i Kalileia, i le mauga na poloai atu ai Iesu ia te i latou. Ua latou iloa o Ia, ona latou ifo mai ai lea ia te Ia, a ua masalosalo nisi. O le manatu autu o le aso e tusa ai ma le faasologa o le Tusi Faitau Aso, Talalelei mo e le mautinoa, pe faapea foi, Talalelei mo e masalosalo. Good news for the unsure. O lea ua taualuga i le aso le lua vaiaso talu ona fai ma faasinoga le Tusi Faitau Aso, faitauga mai le Evagalia a Mataio, mai le mataupu e 19 seia oo mai le toe fuaiupu o le mataupu e 28. Ma le manatu autu o le vaiaso, o le Talalelei a Mataio 5, feteenaiga. Molimau le a Mataio i le Talalelei tauala mai ia Iesu Keriso, mai lava i le gafa o valaauga a perofeta ma le taimi na muai faaali ai le agelu ia Maria o le a to o ia ma fanau mai Iesu, seia oo ina feiloai Maria ma Iosefa, faasolo mai ai ma tausi ma tuputupu ae Iesu, amata lana galuega faaola, seia oo i lona maliu, lona toe soifua mai ma le oti ma le tuugamau. Lea ua taualuga upu a Mataio, ua tuu i lalo lana peni ua uma lana molimau ma lana tusitusiga, ae ua manino mai lana molimau, e le i faatamala Iesu i le tapenaina o tagata na ia fesootai ai, aemaise lava o lona ausoo. O e o le a fai ma vaa ma ipu e momoli le talalelei i le lalolagi pe a oo ina toe afio ae i le lagi. Na ia matua faamalamalama, faailoa le finagalo o le Atua lona Tama, ina ia mafatotoga lona ausoo. E le gata o i latou na ia filifilia faapitoa o lupe na faia mai le afe ma le afe o tagata, ae sa latou ola faatasi foi. Na te le i tuulafoai i latou e tusa ai ma le molimau a Mataio. Na nonofo, na aai, na fiafia, faanoanoa, na tiga ma ola faatasi. O le ata manino lea o Iesu le Faaola ma lona ausoo. E le i tutumamao i ituaso e lamatia ai le usoga, sa ia pipii pea i ai ma faamafanafana i ai. E ui ina manino mai le tala a Mataio, na oo loa ina laga peau lagavale o le galuega, ua lamatia ma sauaina Iesu, faalata loa e le isi soo, faafiti loa e le isi, tuulafoaiina e lona ausoo. Ua u mai tua o le ausoo ia Iesu. Iesu lava ia na te le i faamamuluina le iumaea o le alofa, seia oo lava ina maliu i le satauro ma tanumia i le tuugamau. O le toe mataupu lenei 28, tusi a Mataio, o lo o faamatala ai lona toe tu manumalo. Fai mai na faaali ia Maria le Magatala ma le isi Maria i lena taeao. Na ia poloai foi ia i laua, ina o atu ia, ia vave lua te tau atu i ona soo ua toe tu mai o ia nai e ua oti. Faauta foi, e muamua atu ia ia te outou i Kalileia. Lea pei ona taua e le matua, ona o atu ai lea o le ausoo e 11 i Kalileia, i le mauga na poloai atu ai Iesu ia te i latou, ua latou iloa o ia, ona latou ifo mai ai lea ia te ia, a ua masalosalo nisi. Se i talofa e ia Iesu, o le a ea se isi mea o totoe na te faia se i talitonu ai le ausoo i lona alofa ia i latou? O lea sa ia tauina toatasi le taua o le matamataita, o le tuuaiga sese, le amuamu ma le taufaifai. O lea foi na uia toatasi puapuaga o le satauro, ae o lea ua toe tu, ua toilalo uma fili o le lalolagi, ae fai mai upu a Mataio, ua latou iloa o ia, ona latou ifo mai ai lea ia te ia, a ua masalosalo nisi. E mafai foi ona faaaoga le upu ua fai ma manatu autu o le aso, a ua le mautinoa nisi. Ua ifo isi i le Keriso toetu, ae masalosalo lava, unsure, hesitate, o lo o tautā isi. O le upu Eleni ua faa-Samoaina masalosalo, o lona uiga, ua faaletonu le tagata i manatu e lua. Ua le iloa pe talitonu pe leai. Ua le iloa pe fai pe tuu, pe alu pe nofo. O le mea ua oo i ai, ua le luma ua le tua, ae taamilomilo ua taavilivili ua le iloa. Pei lava o le tala i le vaa o Toilolo, fai mai ua le iloa pe alo i luma pe alo i tua. O le muagagana faa-Peretania, he who hesitate is lost. O le le mautinoa po o le masalosalo, e le gata e leai sona manatu, leai se tofa, ae o le tasi lea faailoga o le fefe ma le palaai. O lona uiga, ua le iloa po o le malaia. Tala malamalama i le ava Lota o lo o taua i le Kenese 19, ua fai mai ua le iloa ia te ia pe alu ia Lota ma lana fanau pe foi i tua i lona nuu, Sotoma ma Komoro. O le iuga o lona le mautinoa lea, ua liu tupua masima, ua oti ai lava. O le tagata talitonu ia Iesu toetu, e le foi i tua, e le tu, e agai pea i luma, pei lava o lana valaau e fai mai, ai se tasi e fia mulimuli mai ia te au, faafiti o ia ia te ia, ma ave lona satauro, ma mulimuli mai ia te au. E amo le satauro ma laa i luma, e mulimuli atu, mulimuli atu ia Iesu. E le i mamao atu le Aso Sa muamua o lenei masina o Setema, faailogaina ai le 193 tausaga talu ona suluia Samoa i le talalelei pei ona taunuu i laufanua o Sapapalii o Mataniu Feagaimaleata. Talalelei na omai ma misionare Ioane Viliamu ma lana aumalaga. Nei vasa e fia, folau mai lava ma le mautinoa se i momoli mai le talalelei ia i tatou, lea ua tatou sapi ai nei. Ua tausaga le talalelei i ou laufanua Samoa, ae aisea e tutupu ai pea maseiga ma le feitagai? Aisea e vatau ai pea ma feinoinoai? Ae a le sasao faaafi o le amio leaga ma le sauaga o tinā ma fanau? E mafua i se a? Ai lava e le o mautinoa pea o tatou loto. Ai lava o lo o masalosalo pea nisi, pei o isi o le ausoo na taua e le matua. O le fesili lena mo oe Samoa i lenei aso. O fea o e i ai i lenei vaitau o le talalelei? O e lavea i le au ifo, le au tapuai ia Iesu, po o e lavea i le au masalosalo, le au le mautinoa? Lele ua taoto i lagatonu le galuega faaola, le talalelei ua maea ona tapena e Iesu mo oe ma au. Samoa e, talitonu faamaoni i le talalelei ua faia e Iesu mo i tatou, ona le faaluafesasi ai lea o ta faaiuga, ona le fesauai faalaulemaga ai lea o ta faatuatuaga ma le ta auaunaga i valaauina i totonu o aiga, o nuu, o le Malo ma le Ekalesia. Ae se i vaai i le alofa o Iesu, tiga lava ona ia silafia o lo o masalosalo nisi o le ausoo, ae fai mai Mataio, ua ia tuuina lava i ai le pule. Mai le manatu autu o le aso, talalelei mo e le mautinoa. Tiga na le mautinoa e tuu ai e Iesu le pule. O lenei outou o atu, fai nuu ma lava ma soo, baptiso atu ia te i latou i le suafa o le Tama ma le Atalii ma le Agaga Paia, ia outou aoao atu ia te i latou ia tausi mea uma ua ou fai atu ai ia te outou. Faauta foi ou te ia te outou i aso uma lava, e oo lava i le gataaga o le lalolagi. Masalosalo pea nisi, ae ua finagalo malie lava Keriso toetu e fai ma ana avefeau. O le fofo lea a Iesu, ia faatalalelei le tagata ola le mautinoa, le tagata ola masalosalo. Talalelei lea mo i tatou. O a o tatou leaga, o a o tatou vaivaiga, tumau lava Lona alofa e oo lava i le gataaga o le lalolagi. O le a se tatou tali atu i lenei talalelei ua ofoina mai mo i tatou? Se tuu ia le masalosalo, fai ma le mautinoa le galuega, ia tatou ola faatuatua, ona le soona sauea ai lea ona fai le finagalo o le Atua, ae ae manuia ai o tatou faiva. E goto loa le feau o le talalelei i o tatou loto, lagona loa lo tatou faatauvaa ma le tatou salamo. O i ina e u'a ai le faatuatua, uma loa ma le le mautinoa, ae ofo atu aso o totoe o lo tatou ola, tautua ai Lona finagalo. Amene. Se i o tatou pese i le pese 255. 255 le pese, se i o tatou pese ai. Thank. Se i o tatou ifo ma tatalo i le Atua. Oka le Atua i sou alofa, oka i sou agalelei ia Samoa. Lau meaalofa o le talalelei ua tuuina mai. Tiga lava ona e silafia lo matou le tusa ai ma lenei feau ma lenei galuega. A ua e alofa mai pea ma foai ma tausi mai ia i matou. O le a ea sa matou upu, o le agaga lava o le fiafia ma le faafetai, ona ua taulia i matou i lou finagalo. Faafetai o lo o manuia Samoa, le gata i sisifo a o sasae. Talitonu foi o lo o manuia Samoa o fea lava o le lalolagi o lo o atiae ai mo le manuia o aiga, o nuu o le atunuu aemaise lau Ekalesia. Faafetai i lau meaalofa o lo matou tofi, si o matou atunuu, lona siosiomaga, o lona vao ma lona gataifale, o le tamaoaiga i lana aganuu ma lana agaifanua, a ua salani e le talalelei pei ona e foai mai. O le maoona ma le malilie, ua matou le ua faalolo ona o lau tausiga i lea aso ma lea aso. Ua le gata i fua o galuega o matou lima, a o le agalelei foi o isi tagata mo i matou, faapea nisi o atunuu ma malo tetele, ua latou fiafia pea e foai mai mo Samoa. Faafetai i lenei atunuu toafilemu ma le toafimalie. Faafetai i mea uma lava o lau Tusi Paia ua matou faitau ma matou faalogologo, ua faaali mai lou finagalo mo i matou, o le sulu i o matou vae ma le malamalama i o matou alaua. Ua matou tilofia ai aga e tatau ona matou o ese ai, ia ma mea e ao ona matou usitai ma faia e tau atu i le manuia. Faafetai i le Agaga Paia tautoalua i matou, o le malosi faatupu malosi i taimi e gagaifo ai lo matou ola. Faafetai i le faalototele ma le aumaia o le mautinoa o faamaisega ma faamafanafanaga i taimi e afea ai matou i tiga o le oti ma tiga ma mafatiaga o lenei lalolagi. E sili mea uma lava le agaga fia faafetai, ona o Iesu Keriso lou Alo pele e toatasi, o lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua toe tu ua manumalo i fili uma o le lalolagi. Ua matou maua ai le avanoa e toe tutu faatasi ma Ia i le ola e faavavau, pe afai e talia i le salamo ma le faatuatua faamaoni. Faamagalo matou sese ma leaga. E le lilo lava i lau silasila mai, o i matou o tagata ua toele pea i le fili ma ana mailei. Ua agiagia le fua a le tiapolo i o matou luga i le tele o aso, ina ua matou ifo i ai ma faatino le feitagai, o le fetauai, o le tauimasui ma isi o uiga le alolofa. Faamagalo i matou lau Ekalesia i le le atagia ai o foliga alofa ma le agalelei o le loto maulalo ma le faamagalo, pei ona e finagalo e faasusulu atu i le lalolagi. Faamagalo foi le matou soona fai o le pule ua e aumai, pule ai ma le le alofa, ua saisaitia ai le ola fia taumafai. Faamagalo Samoa, e amata mai lava i ona mauga seia oo lava i se ua aupito itiiti. Aua e le moni le matou auaunaga, e tau tutū pea i o matou manao faivavale, aemaise o lo matou ola faapito, ua le afaina ai pe a pologa ma saisaitia nisi o matou uso a tagata. Vaivai le matou molimau, e vaivai le matou ola tatalo, lo matou faatuatua foi e vave mavae, ina ua sili ia i matou mea feilafi ma mea o le oa o lenei lalolagi, a ua matou faatuatuanai lou finagalo. Peitai e leai se isi matou te sulufai i ai le Alii e, ua matou o atu lava i lalo ifo o le satauro o Iesu Keriso, o le matou Alii o le matou Faaola, ia mamā ma magalo ai matou o tagata agasala. Faamanuia lau afio i lenei atunuu, e amata mai lava i Le Ao o le Malo, Sui o le Fono a Sui Tofia, o le Kapeneta, i le Palemia, e oo lava i sui usufono taitasi uma, o ona tagatanuu, o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, e le gata i lea o Kamupani Tumaoti, o e o lo o taulamua mo le atinaeina o Samoa. Faamanuia foi le galuega faifaipea a le Ekalesia Kerisiano, ia oa pea lo latou saaga, ia moni le mataupu silisili, ia loloto ma ia pai i tagata, ia fai ma vaifofo i le o mafatia. Ia tupu talaulau pea lou malo ma lau talalelei, e pei ona e finagalo ai. Manuia o matou tagatanuu i Samoa, o e ua autovaa atu i atunuu e mamao. O a latou taumafaiga, talaiina o lou finagalo i aulotu, Ekalesia Kerisiano, taumafaiga faale-Malo, e le gata i lea o galuega o nisi o fanau i taaloga, ia e puipui ma leoleo i latou. O aso foi ma avanoa e toe foi mai ai, ia atinae pea Samoa. Tatalo mo i matou, ia matou tau tutū i le talalelei, aveese lo matou masalosalo, aveese lo matou le mautinoa, ia fai foi ma le toe'e a matou faaiuga, o lo o e i ai ma e soifua pea ma ou tagata, ina ia matou iloa ai ona tautatā i lau afio i taimi matou te puapuaga ai. Ia malu Samoa mai mala faanatura, ia malu mai taua ma misa, fevaevaeaiga ma faamai, a ia ola maloloina ou tagata. O e o lo o fia maua se fesoasoani, aapa ou aao agaalofa. O e o lo o mafatia i totonu o aai o gasegase, aemaise o le au matutua, o e ua faleesea ona o gasegase le mafofoina, o lau afio lava le tali o le tagata mafatia. Saunia i matou mo le Sapati a taeao ma le laugaina o lou finagalo. Ia alu ma le mana lau upu moni, ma ia tele pea ni agaga mo oe ma lou malo. O matou tatalo ia, faatasi ai ma manao le leoa o le tagata, faia pea lou finagalo, ae le o le matou faatauanau. I luga o i matou ma luga o lau fanau, le lalolagi atoa le manuia ma le filemu o lau afio le Atua lo matou Tama. Le alofa silisili ese Iesu Keriso, lo matou Alii, lo matou Faaola, mafuta pea i matou le mana o lou lava Agaga Paia, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.